Сәләм, Эльза. Сәләм, Илнур. Эльза, беҙ һинең менән икенсе урта мәктәптә 9 йыл бергә уҡыйбыҙ. Һинең мәктәптә яратҡан урының бармы? Бар, әлбиттә. Мин ошо ҡатта булырға яратам. Мин унда үҙемде һүрәттәр галереяһында итеп хис итәм. Унда картиналар эленгән. Илнур, тирә-яҡта ҡабатланмаҫлыҡ матурлыҡ шул тиклем күп. Эйе, Эльза. Мәҫәлән, һин бик матур ҡыҙ. Илнур, рәхмәт, оялтма мине. Матурлыҡ кешеләрҙә, тәбиғәттә, көйҙәрҙә, сәнғәттә, шиғырҙарҙа. Талантлы кеше генә илһамланып, хистәрен рәсемдә күрһәтә ала. Был һүрәттәрҙе уҡыусылар легендалар, мәҫәлдәр, хикәйәләр, драмалар буйынса төшөргән. Башҡорт халҡының һоҡландырғыс, матур эстәлекле легендалары бик күп. Ай менән Зөһрә, Ҡурай тураһында легенда, рәсемдәр сағыу һәм үҙенсәлекле килеп сыҡҡандар. Бына был һүрәткә ҡараһаң, ошо шиғыр юлдары күңелдә яңғырай башлай. Ай Уралым, Уралым, күгәреп ятҡан Уралым, нурға сумған түбәһе, күккә ашҡан Уралым, һине маҡтай йырҙарым, һине данлай йырҙарым. Төнөн күккә ай ҡалҡһа, алтындай балҡый Уралтау, көндөҙ күккә көн ҡалҡһа, көмөштәй балҡый Уралтау. Һүрәт башҡорт халҡының милли батыры, легендар көрәшсе, шағир-импровизатор, ҡурайсы, сәсән Салауат Юлаевҡа арналған. Йондоҙло төн. Нескә күңелле егет тирмә эсендә илһамланып ҡурайҙа уйнай, ә моң йәйләү буйлап тарала. Киләһе иллюстрация ғәҙәти кешелекле ҡиммәттәре, ғаилә тормошо, яҡындарға мөхәббәт, бер-береңде аңлау, рухи тормош, дин тураһында һөйләгән Мостай Кәримдең «Ай тотолған төндә» драмаһы буйынса эшләнгән. Был рәсем Талхы Гиниятуллиндың «Әсә һәм бала» исемле хикәйәһе буйынса төшөрөлгән. Һүрәткә күҙ һалһаҡ, әсә кешенең ғүмере беҙҙең күҙ алдынан үтә. Тормошта күп саҡта мәҡәлдәгесә килеп сыға: әсә күңеле балала, бала күңеле далала. Ә бит әсәй генә түгел, ә бала ла әсәйгә ҡарата иғтибарлы, кешелекле, шәфҡәтле, мәрхәмәтле булырға тейеш. Бына ошо турала был һүрәт. Был ике һүрәт Рәсәй кимәлендәге Әҙәби Башҡортостан ижади бәйгеһендә еңеүсе дипломына лайыҡ булдылар. Был күргәҙмә мәктәп коридорына ҡот, йәм керетә. Ҡышҡы каникулда бер төркөм уҡыусылар ҡалабыҙҙың картиналар галереяһына барҙы. Никос Сафроновтың картиналарын үҙ күҙҙәре менән ҡарап ҡайтты. Бик ҡыҙыҡлы, шулай бит, Эльза? Эйе. Ә миңә беҙҙең мәктәптә бына нимә оҡшай. Йыл һайын йәйге каникулдар етеү менән мәктәп уҡыусылары ҡалабыҙҙан алыҫ булмаған Шаған тауҙарына сәйәхәт яһай. Шулай уҡ Ишембайҙағы Кәлем осҡан ҡаяһы, Салауат мәмерйәһе, Күкрәү шарлағына барып ҡайтыу уҡыусыларҙа юйылмаҫ яҡты тәьҫораттар ҡалдыра. Был иҫтәлекле тарихи урындарға барып ҡайтыу файҙалы, мауыҡтырғыс булһын өсөн алдан тауҙар, ҡаялар тураһында легендалар өйрәнелә. Ә инде 1940 йылда режиссер Яков Протазанов башҡорт халҡының милли геройы Салауат Юлаев тураһында нәфис фильмын ошо ерҙә төшөрөлгәнен белгәндән һуң, һәр уҡыусының тыуған ере өсөн ғорурлыҡ тойғоһо уяна. Тағы ошо ерҙә тарихҡа ҡул менән тотонорға була. Бөйөк Екатерина юлы ошо ерҙәрҙән үткән, тәрән яр һәм һыу аша үтеп трактан ҡалған таштарҙы яҡындан күрергә була. Был юл минең тыуған Учалы районы ерҙәренән дә үткән. Таш юл әлеге көнгә тиклем һаҡланған. Бик ҡыҙыҡлы булды, Илнур, рәхмәт. Шулай гүзәллекте күреп, тирә-яҡты үҙ көстәре менән матурлап, бөгөнгө көндәрҙә тыуған яҡтың үткәнен өйрәнеп, абруйлы киләсәге тураһында уйлап йәшәйҙәр беҙҙең ҡыҙҙар һәм малайҙар.